horo ani bwsa lama o maui twi hai male papuni dud se chai tong ha. Bo se umor sok sok ya kho. Ani mama le khachijak ma si. Oh. Hello bayarok, norok jotono lamsogo ani YouTube channel o. Hwnkhe tini hwnkhe ang thangwi tongo Omorpur o. Baba samung nangwi ano rihogo da, boni kaisa company o hamani bo rang tikhlai wani rwngliya, ang hapho hwnkhe ba ano tikhlai rok phai tikra di hwnkhe ba ang thangwi tongo tabok. Hwnkhe omo khe anaros, hwnkhe bono ang tlang thang tongo nogo, chini oro kaisa kainwi kaijak tongo hwnkhe ba, hwnkhe thanglaigrano ang gari bai thangnai, hwnkhe ani chwla ano lama jora tongwi rinai ta, hwnkhe gari bai thangnai auto bai, hwnkhe thanglaigrano. Ang tamani scooty bai thangya, norokno sai khna rwnai, lama naidi watwi aswk khe wala ha, aswk khe wala ha, thagani se rwngliya, tamo ang lang samaliya ta, hwnkhe lama rok thung kisi gana gini norok nuk tongkhna. Bolong mankhe hwnkhe lama rok bo aswk khe haya, hwnkhe thangla ha hwnkhe lama haya sing se ma thangnai, scooty bai helmet rok bo kwrwi, license rok bo kwrwi hwnkhe ba ang gari bai thangsinai hi sala ha ta, hwnkhe bo sao ano scooty tlang thangpha thangdi hi, haipha ulo lama rogo lahar rok patinai se hi ang tlangliya, hwnkhe ang station jora thang tongo tabok. Omo khe Atrabla ni station, gari kamani ta, hwnkhe oro jaga borok masa phano kwrwi. Oro ang bathak laha hinkhe reserve ya ba, lwngka kwdwkma bathaknai ta hinkhe haini bagwi ni ang kisa agogwi kaiwi sinai. Hodamra o bo kaisa kuisu auto tongo, hinkhe oro jaga pha ang kaiwi sinai ta. Hinkhe thanglaigrano Hodamra o. Helmet twi phaijaya hinkhe ba bwskango police tongo hi chwng oro jaga bathagwi. Ang oro jagani auto kawi thangsinai ta. Station o auto kala ha hinkhe halka kwma naisingo borok rokno ta, hinkhe oro jagani rok kala ha hinkhe hapni rok kala ha hinkhe la thangnai phaimani ba jebkhe ma thango ta. Tabok ang auto naising tongo. A few minutes later. Finally guys, ang auto mala ha, bo se bwskango se, driver ni gandaro ma achuk laha ta, hwnkhe omo borok to station o naising tongya ba. Bui full khe phaimani ordek rogo ma kasibo, hwnkhe ba bwskang ro wng laha, hwnkhe ang tabok police line jora thangnai, omo auto, omo police line jora thangnai pwta, hwnkhe ba police line jora no thangsinai, hwnkhe oro jagani Rajarbagh thangsinai ta hinkhe thanglaigrana. Hinkhe tabok khe ang bus mala ha, Omorpur ni bus, hinkhe bono kawi ang Omorpur o thangsinai. Pura borok full wngjak, kaisa seat tongkho ani bata mwtai tongwi. Hinkhe tabok khe Omorpur o sokphai japhlangkha, hinkhe motor stand o borok se kwrwi wngkha do, hinkhe ba ang fire service o thangani bagwi tom tom kala ha. Ani bokhorok aswk khe mihing laha, gari bo kamaliya ang, auto no kawi thangsinai, bus kamani ungklogo ma kamani no bokhorok rok mihing laha ta, hinkhe tom tom kawi auto bai khe thanglaisinai. Hinkhe Omorpur rok bo nukya dwkla ba ang bai baksa nailaidi, Omorpur bahai cholwi tongkha tabok. Nukya kwrwngma, phaimaya kwrwngma ba ang Omorpur no belai khe miss khailaha. I love Omorpur, hinkhe bwskango bo I love Omorpur hinwi swijak nukwi tonglaha. Hinkhe tabok khe sokphailaha ang fire service o auto kawani bagwi belai khusi, tamo hwnmale o jaga nokbar rok kwchang kwchang siwi tongha motor stand rok, hinkhe no hai borok birma khe tamo, bus rok kwbangma belai hinkhe ha kutungma engine rok tongmani de ha kutungma hai khe ma tongna do bwswk oro kwchang khe pura thanda wnglaha. Hinkhe chini parani auto chaloknai bono nuklaha hinkhe ba ang kha bwtharwi tong tonglaha ta. Bo bai thangsinai hinkhe mayung kotorma khe nukya rok dwkbailaha mayung rok Omorpur o tongphuru kaisa nuk twrwng kwthar kisa misa hinkhe tini bo ani bike o tongwi nuklaha. Hinkhe swbarok mayung no hajak comment khai salaidi. Aswk khe bokhorok menglaha, hinkhe ba ang kisa achar de chaina siwani hi boroi achar paiwi nalaha. Ha, bia. Om pi hiya. Kaham ma. Kai thangma lako. Tini thangna. Lama sai sira ma laya. Tini ang bwskango ma kanai hai se, ang phaibo bwskango kaya phaibo. Ma kalo ya. Aina tong le. Finally guys, tabuk khe ang nogo ma thangsinai. Nogo thangani bagwi auto kala ha, hingke omo hingke chini parani auto chaloknai kaka no kwlaio, hingke boni o kaui tabuk khe ang thangwi tongla ha ta, hingke nok sogwi norok bai malai lai bai phisinai. Daruni lekaraya. Tamole gudok sarok khe i silo khairo. Hello guys. Hello. Phaiya. Ulai sakla. Omo tas khama. Omo amra sotoi phaija. Thangnai di. Ola hai ma lo phai pore hwnwi saiwi je nang hajong. Kisa. Kani kisa da koi ma phana ma. Khak mai le watoi ni si. Kuyan da. Toi phaibo. Thangnai di. Okloi sa hai paimani si. Ani camera bwrwi kaham kakuk tanai gra le pha khe. Bisa thong ha. Ha? Boroi asar, habo song ba tong ha. Ina rok kwchak kang tong bwrwi kaham khe se no kwchwng bwrwi kwchwng no tongo nai ni din. Kwsa. Idi kaphla jal hinde. Silo khai khe bwsa bwsa betologo, botolo tai tebo. Kangro masa ko. Masa si. Kangro taklani masa ko sai ni gira. Taklani kangro masa ko. Ta sokla norok khe. Tamo sa. Jephru ani mui songjak cha chawi, ani mui songjak khe thokjak liya ang. Tei kaisa cha rw sidi. Thokjak tei kaisa cha. I mairok nang kwbajak i khakchaiba khakchakala. Je buisa ni bok nang no cha chai bai bai baham bara ang khe wngkha. Ton hima nam sai chung chung khe. Tao rok khe nam de. Tongo. Karon de kwrwi hinwi nang para. Khe mai. Mai chagrano. Mai kwbangma khunala hamya chakhwi bai motor. Tei tamo omo Kangro bazar, Khangkha bazar, omo khe muikhumu. Muikhumu bazar ni muikhumu. Asa phaglang ba, ih, chwla hai bai masa phaglang mas naigra de. Tamo samo. Ta naisong di, buini mai khlai rok. Khangkha baji. Ih, nwng khangkha baji thokjak hindi, ang le thokjak ya. Ang khe baisong kangro tong lo khosi, kutung. Tamo bosok ma khoklo de. Ang tabuk ang nok sok phaila ha. Hingke khna ma le phisnai, jotono tata bye bye. Tata bye bye khaisi bye. Tata bye bye.